Macan tutul versus jaguar. Sama-sama berbintik. Tapi kalau mereka bertarung, siapa yang bakal menang? Macan tutul berasal dari Afrika dan Asia. Beratnya sekitar 30-90 kg. Dia lincah banget, jago manjat pohon, dan sering menyergap mangsa dari atas. Sementara jaguar, ini raja hutan Amerika Selatan. Bobotnya bisa tembus 100-120 kg, bahkan lebih. Badannya lebih besar, lebih kekar, dan punya gigitan terkuat di antara semua kucing besar. Fakta gilanya, jaguar bisa menembus tempurung kura-kura dengan gigitannya. Bahkan dia sering membunuh mangsa dengan menggigit langsung ke tengkorak. Macan tutul memang cepat dan gesit. Tapi jaguar lebih berat, lebih kuat, dan punya rahang super mematikan. Kalau duel 1 lawan 1 di darat, kemungkinan besar, jaguar yang menang karena ukuran dan kekuatan gigitan. Tapi kalau di pohon, macan tutul bisa punya peluang. Menurut kalian siapa yang menang?